Луздор районын сӧдӧ творческӧй войтырлӧн лыд. Котыръясӧ пырӧдчӧны 35 арӧссянь йӧз. Кыдз гажӧдчыны сиктын, висьталас Павел Королёв. Проводим веточку, рисуем, которая у нас спускается. Да? Затем, используя ту же краску, прикладываем кисточку. Получаются у нас листики. Велӧдысьлӧн дӧзьӧр улын сиктса том художникъяс серпасалӧны шонді пуксьӧм. Творческӧй котыр уджалӧ кольӧм восянь. А мӧвпыштіс тайӧс Ношуль сиктса библиотекарь Марина Сырбу. Медводз чукӧртчылісны медся прӧст техникаӧ велӧдчӧм могысь, а талун босьтӧны мукӧд сикас тӧдӧмлунъяс. Нӧшта серпасалігӧн позьӧ и ловӧн шойччыны. По-коми мы назвали, так как мы живём в Коми Республике. Котырлы сетім коми ним. Ми ӧд Коми Республикаын олам. Ми шусям сьӧлӧмсянь. Сы вӧсна мый ми сьӧлӧмсянь серпасалам. Велӧдам уна пӧлӧс техника. Тайӧ отсалӧ вунӧдны сьӧкыдлунъяс йылысь, йитӧ творчествоӧ. А со тайӧ сиктса олысьяслы нимкодь сценаын петкӧдчыны. «Искра» театральнӧй котырлӧн репертуарын и классика, и роч мойдъяс. Войтыр век петкӧдчӧ сиктса гажъясын. Люди с большим удовольствием приходят и играют. Йӧзлы зэв нимкодь ворсны театрын, найӧ ёна водзмӧстчӧны. И тайӧ зэв бур, кор пасьталӧны костюмъяс, век радлӧны. Талун Луздор районын 247 самодеятельнӧй котыр, унаӧн босьтісны образцовӧй ним. Сӧмын творческӧй йӧзлы статусыд веськодь. Медшӧрыс, найӧ олӧны сыӧн, мый ёна воӧ сьӧлӧм вылас. Павел Королёв, Виктория Палкина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.